กว่าขณิกสมาธิตัวนี้หายไปนะ เมื่อมีขณิกสมาธิตัวนี้เกิดขึ้นร่วมด้วยนะ ความประมาทนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้น เขาเรียกว่า รับประทานกินอย่างมีสตินะ นั่นเองนะ และขณิกสมาธิทำยังไงจะให้สติมีกำลัง ก่อให้เกิดปัญญา แล้วสมาธินี้จะก่อตัวให้มีความหนาแน่นขึ้นดี จะได้ไม่เกิดความประมาท จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดพลั้งพลาดในการทำหน้าที่นะ ก็ทางครูบาอาจารย์ท่านก็แนะสอนเอาไว้นะ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นนะ ก็ได้สอนเอาไว้ว่า ก็จะต้องมีการบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยการเจริญสมาธิอยู่บ่อยๆ นะ จากขณิกสมาธิเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้น เมื่อเราทำอยู่ทุกวันทุกวันนะ ปฏิบัติอยู่ทุกวันทุกวัน ทำอยู่ทุกวันทุกวัน อะไรก็ตามที่ทำอยู่ทุกวันทุกวันสะสมแน่นอยู่นะ ก็ที่เล็กๆ น้อยๆ นั้นก็จะก่อเป็นหนาใหญ่ขึ้น เหมือนดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า ต้นไม้ หากรดน้ำทุกวัน ปลูกต้นไม้รดน้ำทุกวันนะ ก็จะออกดอกออกผลดีงาม เจริญเติบโตได้ดีงามหนาขึ้นนะ ฉันใดนะ การบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติสมาธินี้ก็ทำทุกวันทุกวันทุกวันโดยไม่ขาด ก็จะทำให้สมาธิที่เราบ่มบำเพ็ญ ที่เราปรารถนาตั้งใจให้เกิดขึ้นนั้น มันก็จะหนาขึ้น หนาขึ้น แต่ว่าเดือนหนึ่งทำครั้งหนึ่ง ปีทำครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ มันก็หายไป เหมือนต้นไม้ที่พระองค์ได้ตรัสเปรียบนั้นก็ มันก็ตาย ไม่ออกดอกออกผล ฉันใดก็ฉันนั้นนั่นเองนะ แต่ถ้าเมื่อเราทำบ่มอยู่เป็นประจำ ประพฤติปฏิบัติทำอยู่เป็นประจำนะ ต่อมานะ เมื่อมีหนาแน่นขึ้น มันแน่นขึ้น แนบแน่นขึ้น ก็จะก้าวขึ้นสู่อุปจารสมาธิ ดังพระองค์ได้สอนเอาไว้นะ อุปจารสมาธิก็คือสมาธิที่ยกขึ้นสูงจากระดับขณิกสมาธินะ คือสมาธิที่มีความลดน้อย แต่ว่าเมื่อเราบำเพ็ญหนาขึ้น หนาแน่นขึ้น มันก็จะยกขึ้นความเป็น ความนิ่ง ความแนบแน่นมากขึ้นในสมาธิ เรียกว่าอุปจารสมาธิ แต่ก็ยังอยู่สูงกว่าขณิกสมาธิขึ้นมาเล็กน้อยนะ ในขณะที่เกิดอุปจารสมาธินั้นนะ เสียงรอบๆ ข้างที่เราได้ยินเหมือนจะรำคาญหนวกหูนั้น บางทีมันก็ เราก็รู้สึกเฉยๆ เมื่อเกิดอุปจารสมาธิขึ้นนะ แต่ถ้าหากว่าความคิดฟุ้งซ่านเข้ามากระทบแทรกแซงเข้ามานะ อุทธัจจะกุกกุจจะเนี่ยนะ ความคิดฟุ้งซ่านมันแทรกแซงเข้ามานะ ก็สามารถทำให้อุปจารสมาธินั้นที่มีความแนบแน่น ก่อให้เกิดความรำคาญในจิตในใจ ก็ลดน้อยลง กลายเป็นขณิกสมาธิ แล้วก็ขณิกสมาธินั้นก็หายไปด้วยได้ก็มี แต่ถ้าเรามีความหมั่นบำเพ็ญแน่วแน่ทางด้านจิตใจนะ เมื่อเกิดอุปจารสมาธิแนบแน่นอยู่นะ ประพฤติปฏิบัติได้บ่อยครั้งจนมีความชำนิชำนาญแนบแน่นมากขึ้น ก็สามารถที่จะยกขึ้นสู่อัปปนาสมาธิ ซึ่งเป็นสมาธิที่มีระดับสูงกว่าอุปจารสมาธินะ ที่จิตจะมีความแนบแน่น ความรู้สึกในอุปจารสมาธินั้น บรรดาครูบาอาจารย์ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสบอกเอาไว้ว่า แนบแน่นจนรอบๆ ข้างเนี่ย เหมือนเราไม่ได้ยินอยู่ แต่ว่าเหมือนไม่ได้สนใจกับมัน อันนี้คือความสงัดที่เกิด ในจิตในใจในอัปปนาสมาธินะ ทางที่เป็นนิวรณ์ ทางนิวรณ์ห้าก็คืออันที่หนึ่ง กามฉันทะ คือความพอใจทะยานอยากในกามคุณ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุกาม กิเลสกามต่างๆ ที่ใจนั้นพึงพอปรารถนานะ ก็มีความลดน้อยลง แต่ยังไม่หายไปนะ ในอุปจารสมาธิ อันที่สองก็คือความอาฆาตพยาบาท อาฆาตแค้น อันที่สอง ความผูกอาฆาตพยาบาทเกิดขึ้นในด้านจิตใจ ก็ค่อยๆ ลดน้อยหายไป ข้อที่สามก็คือถีนมิทธะ เรียกถีนมิทธะนะ ความง่วงเหงาหาวนอนก็จะเลยลดน้อยลง ในขั้นของอุปจารสมาธิก็ลดน้อยลง แต่ยังไม่หายไป อันที่สี่ก็คือความฟุ้งซ่าน อุทธัจจะ กุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นในจิตก็เกิดขึ้น ก็ลดน้อยหายไปที่เกิดขึ้นนะ อันสุดท้ายก็คือความลังเลสงสัย คือวิจิกิจฉาที่เกิดขึ้นอยู่ สงสัยว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงหรือไม่ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ ยังสงสัยเคลือบแคลงอยู่ หลักธรรมคำสอน หากว่าเราประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันจะได้ผลจริงไหม ท่านสอนเอาไว้จริงไหม อย่างเงี้ยนะครับ มีพระอริยสงฆ์ท่านบรรลุพระอรหันต์แล้วเกิดขึ้นจริงไหม อย่างนี้นะ เขาเรียกว่าวิจิกิจฉา ทั้งสามประการนี้ก็ค่อยๆ หายไปนะ แต่เมื่อจะหายไป นิวรณ์ห้า คือธรรมเครื่องกั้นความเจริญในการทำความดีอยู่นี้นะ จะหายไปก็จิตก็จะยกขึ้นสู่ในระดับของฌาน คือปฐมฌาน ดังที่ครูบาอาจารย์มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ว่า ฌานมีทั้งรูปฌานและอรูปฌาน รูปฌานก็จะประกอบไปด้วยปฐมฌานคือฌานที่หนึ่ง ทุติยฌานก็คือฌานที่สอง ตติยฌานก็คือฌานที่สาม จตุตถฌานก็คือฌานที่สี่ เมื่อบำเพ็ญจนถึงรูปฌานจนครบทั้งสี่ฌานแล้วนะ จิตก็จะมีความแนบแน่น ดังที่ครูบาอาจารย์มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้นะ ว่าจิตจะมีความแนบแน่นเป็นฌานเกิดขึ้น แล้วก็จะได้พิจารณาถึงอรูปฌาน อันได้แก่ อากาสานัญจายตนะฌานนะ คือการกำหนดพิจารณาในความว่างในอากาศอันไม่มีที่สิ้นสุดนะ อันที่สอง วิญญาณัญจายตนะฌาน คือการกำหนดรู้ทั้งพิจารณาความว่างที่ไม่เกิดขึ้น ทั้งอายตนะภายนอก อายตนะภายใน ในขณะที่วิญญาณัญจายตนะฌานเกิดขึ้นนี้ พระองค์ก็ตรัสเอาไว้ว่า จิตจะแนบแน่นสงบนิ่งนะ ในการพิจารณาในทางจิตนั้น ก็มันจะไม่เห็นความกระทบนะ ความพิจารณาคิดนึก ทั้งอายตนะภายนอก ทั้งอายตนะภายในจะไม่เกิดขึ้นในความฟุ้งซ่านแห่งจิตเลย เมื่อเกิดวิญญาณัญจายตนะฌานเกิดขึ้น จะเงียบสงบนะ ทรงตรัสเอาไว้อย่างนั้นนะ ก็หมายถึงกำหนดพิจารณาความว่าง ทั้งอายตนะภายนอกคือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อายตนะภายในก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ จะไม่เกิดขึ้นในความคิดฟุ้งซ่านในจิตของเรานะ ในขณะฌานที่ 6 นี้เกิดขึ้น คืออรูปฌานที่ 2 นี้เกิดขึ้นนะ และอีกอันหนึ่งก็คืออรูปฌานอีกอันหนึ่ง อันที่ 3 ก็คือ อากิญจัญญายตนะฌาน อากิญจัญญายตนะฌานนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เป็นที่กำหนดนะ จะมีความว่างนะ จนถึงอันสุดท้าย รูปฌานสุดท้ายก็คือฌานที่ 8 นั่นแหละ ก็เป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ซึ่งเป็นการพิจารณากำหนดว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่นะ นี่เขาเรียกว่า สมาบัติ 8 ที่เกิดขึ้นนะ ทีนี้ก็เวลาแห่งการประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ในการสวดมนต์ทำวัตรเย็นในวันนี้ก็ถึงเวลา แม่ชีก็ได้เดินทางมาถึงนะ ทางพระสงฆ์องค์เณรนะทั้งหลายก็มีความพร้อมในการที่จะทำวัตรสวดมนต์เย็นในวันนี้นะ ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ที่จะได้นำสวดการสวดมนต์ทำวัตรเย็นในวันนี้นะ เมื่อมีความพร้อมก็นิมนต์นะครับ ดูแม่ชีมีความพร้อมอยู่ก็นิมนต์ได้เลยนะครับ ครับ สมควรแก่เวลา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ เจริญพร แม่ชีโยคี คุกเข่ากราบพระพร้อมกัน มื้อนี้วันพระสวดเมตตาใหญ่เนาะ ไม่ได้สวดมนต์แปล สวดมนต์พิธีไม่ได้สวดแปลนะครับ ต่อจากนั้นก็จะได้สวดเมตตาใหญ่ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี ขอโอกาสขออนุญาตครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ ในการเป็นต้นเสียงทำวัตรเย็นในวันนี้ เปิดหนังสือมนต์พิธีเล่มเหลืองไปที่หน้า 9 Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, Pacchimā janatānukampamānasā, imehi kāle duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ sarabaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe hāratiyye upālī ca, pacchimepi ca ānando bhāyābhe ca gavampati, moggallāno ca uttare Sānepi ca rāhulo, ime kho maṅgalā buddhā, sabbe idampadīṭhitā, vanditā te ca amhehi, sakkārehi ca pūjitā, etesaṃ ānubhāvena, sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamassamayaṃ, namassamāno ratanattayaṃ yaṃ, puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. เปิดไปที่หน้า 26 หน้า 26 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. หนังสือเมตตาใหญ่เล่มใหม่หน้า 34 เนาะ เริ่มจากหน้า 34 นะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. sikkhā katā me. Ekādasa sukhaṃ supati sukhaṃ paṭibujjhati na pāpakaṃ supinaṃ passati manussānaṃ piyo hoti amanussānaṃ piyo hoti devatā rakkhanti nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati mukhavaṇṇo vippasīdati asammūḷho kālaṃ karoti uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā pajā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya pajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Pūrentu sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. viharantu sabbe. Dakkhiṇāya anuddisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. viharantu sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. viharantu sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā abhiranāya upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena santāpaṃ vajjetvā asantāpena pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena vihesaṃ vajjetvā avihesāya sabbe sattā averino hontu mā verino sukhino hontu mā dukkhino sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe satte mettāyatīti mettā. Taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti. Mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ครับ การทำวัตรเย็นก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ ต่อไปจะได้เจริญจิตตภาวนา ทำสมาธิสักครู่ แล้วแผ่เมตตาพร้อมกัน สมควรแก่เวลา Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. คุกเข่าวันทาหลวงพร้อมกัน Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbaṃ me vādosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pā sattacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพรแม่ชีโยคี ก้มหมอบวันทาน้อยพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน แม่ชีโยคีกราบทีหลัง Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. เรียนเชิญคณะแม่ชีโยคีทุกท่านน้อมกราบท่านเจ้าคุณพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขอบุญรักษาอนุโมทนานะ ปฏิบัติพักผ่อนอิริยาบถตามอัธยาศัยนะ Sādhu sādhu sādhu. ค่ะ ก็ขออนุญาตใช้เสียงนะ ขอให้โยคีช่วยกันปิดประตูหน้าต่างนะคะ เก็บอาสนะนะคะให้เรียบร้อย วันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระนะคะ ท่านเจ้าคุณพระ